Pagbisita kang Buena Vista Cable TV sa banwa kang Valderrama, amon nadiskubre nga isara sa andang parangabuy-an amo ang paghimo kang banana chips. Ang amo nga parangabuy-an gin-umpisahan mismo kang mga miyembro kang Bulwangan 1 Multi-Purpose Cooperative nga ginakalakipan kang tatlo ka mga kabarangayan, ang Bulwangan 1, Bulwangan 2, kag Canipayan. Ang co-op gina-manage ni Bulwangan 1 MPC Manager Eva de la Cruz. Compose dya kang three barangays, Bulwangan 1, Bulwangan 2, kag Canipayan. Ang ginatawag nanda nga BBC-ARC, Agrarian Reform Community. Ang sangka rason nga nag-organize gid kami kang dyang kooperatiba para nga makabulig gid sa may amun nga komunidad, sa amun nga barangay, makabulig sa mga miyembro nga magpabahul ang andang income man, kag maka-saving sanda para makabulig man paeskwela ang andang kabataan. Ang mga miyembro kang amo nga kooperatiba mismo ang nagapananum kang mga saging agud isuplay sa paghimo kang banana chips. Samtang ang kooperatiba may ana man nga plantasyon kang saging. Ang miyembro, ginaengganyo nanda nga mag-plantation kang saging tungod nga ang sangka source kang ano gid kang Bulwangan, amo ang banana, ang andang one nga project ang ano kang DAR. Agud kadya, nangin mahulas kag madasig ang proseso kang paghimo kang nasambit nga chips tungod sa Shared Service Facilities ukon SSF kang Department of Trade and Industry ukon DTI. Ang DTI nagtugro kang mga equipments para makabulig, makadugang man income kang mga miyembro kang Bulwangan 1 Multi-Purpose Cooperative. Suno sa kay De la Cruz nga 10 ka proseso ang ginaagyan nga pamaagi sa paghimo kang produkto. Tungod sa SSF, naglab-ot run sa 8 million pesos ang andang assets halin sa 150,000 pesos nga andang kapital, may 12 anyos run ang nakaligad. 489 members run kami, kag may 10 kami kabilog nga processors nga naga-process kang dyang banana chips. Dya nga kooperatiba gin-registered sa CDA kang August 20, 1996. So, pagka 2021, gin-launch ang shared service facility. Sang una, ang amun nga umpisa nga ano lang is 150,000 lang ang amun nga kapital halin sa mga miyembro namun nga naga-CDO generation kag naga-savings deposit. So, sa tulad, paagi sa SSF, nga sa bulig kang DTI, kadya nagalab-ot run ang amun nga asset kang 8 million. Ang amun nga ano kadya is 55. So, pag na-retail namun run dya, 60 run dya. Nagmahal bay ang saging sa tulad. So, nagligad, 50 pesos lang. Kaso lang, nag-add kami man ka 5 pesos kay tungod sa nagtaas man ang presyo ka saging. Kay ang amun nga plantation abi nga 2.5 hectares na-damage kang El Niño. May sugar glaze kami, ma'am. Tapos, dya ay plain dya, no, ano tana, wara tana, ano lang, natural lang flavor. Wara man tana salt, basta natural lang gid. Dayon, may barbecue kami flavor. May chili barbecue. Pero indi man tana masyado ka, ano, maanghang. Ano lang, natural lang. Oo. Karatas lang, sour cream flavor. Tapos, sa banana fries namun, ma'am, cheese flavor lang dya. Pero gadugang man kami kis-a kang, ano, kang flavoring kang ano. Pero amo lang dya una namun, ano. Sa tulad, naka-display ang andang mga produkto sa Produkto Antiqueño sa Dalipe, San Jose de Buenavista, 2M's Pasalubong Center, kag sanda ang naga-deliver man sa andang mga suki. Ginaparentahan man kang kooperatiba ang mga equipments sa mga pumuluyo kag mga miyembro. Tulad, ma'am, may ano run kami, 150 plus run, ma'am, ang naga-ano man, nagagamit run. Ano usually ang Ano, ma'am, packing tanda kang anda nga mga parasbi, ma'am, peanut. Gadto sanda dya mag-seal. Tapos, ang slicer, ma'am, ginagamit man. Kag ay, ang iba, ma'am, naga-kamote chips nanda sa balay-balay lang. Ti pwede nanda magamit ang nga, ay, oo, may ano kami, ma'am, may ginhimo run kami nga, ano, ma'am, nga prizes bala, oo. Dugang pa gid ni Dela Cruz nga bahul gid ang epekto sa kabuhi kang mga pumuluyo tungod sa SSF. Wara sanda, ma'am, gapananom ka saging bay. So, sa tulad nga may SSF run, nga naman-an nanda nga naga-process run kami ka banana chips. So, ang daw tanan halos nga miyembro, nagatanom run sanda kay dyan nanda nabaligya mo para nga doble mo nga anda nga benefits mabuul, ma'am. May patronage refund pa sanda sa ginabaligya nanda nga saging, plus may ano pa tanda, may maka-earn pa tanda dividend kung maka-deposit sanda kanda nga CBU dugang pa, halin sa bayad kanda nga saging kung baklun kang co-op. Sa pagkamatuod, may scholarship run man nga ginatugro sa mga kabataan nga miyembro ang ginikanan kang nasambit nga kooperatiba. Like, ma'am, kung members in good standing, ma'am, ang nanay, so pwede gid maka-avail ang bata kang scholarship. Ang cash, ma'am, allowance, elementary kag high school, college. Pero 500 lang, ma'am, sa elementary, 1,000 sa high school, kag 1,500 sa college. Oo, ma'am. Tungod kadya, ginapasalamatan gid ni Dela Cruz ang mga ahensya kang gobyerno nga nagtugro kang bulig sa andang asosasyon, ilabi run gid ang DTI. Salamatan ko ang tanan nga mga officers, members kang Bulwangan Uno Multipurpose Cooperative, sa taga DAR, sa pagbulig, tugro kang mga grants, equipments, kag machineries. Sa DOLE, nga nagtugro man kang andang grant nga 1 million para sa dugang nga amon nga equipment. Sa PCA, nga nagbulig man kang cash grant nga gakantidad kang 250,000 para sa coconut production. Sa LGU Valderrama, nga nagbulig man kang andang financial assistance sa pagtukod kang amon nga second floor. Kag sa may, most especially gid sa taga DTI, duro-duro gid nga salamat. Amo gid dya ang akun nga kapamilya, kapuso, nga amo paagi kananda, amo gid dya ang nagpadugang kang amon nga income sa amon nga kooperatiba, paagi sa pag-process kang banana chips, paagi sa shared service facility nga anda gintugro kanamun. Duro-duro gid nga salamat. God bless us all.